Ama son inanılmaz ve hangisini seçeceğimi bilemiyorum. Sanırım karar vermek için zamana ihtiyacım var. Bu sırada da işi şansa bırakacağım. Vay canına, daha iyisi olamazdı. Şuna bakın. Hadi ama Tiki, korkma. Yapamam Merinet. Bu Disney Channel YouTube, yani her gün izlediğim kanal, farkında değil misin? Çok utanıyorum. Hayır, endişelenme. Hepsi çok iyiler. Şu anda pek belli olmuyor olabilir ama sizi gördüğüne gerçekten çok sevindi. Öyle değil mi Tiki? Evet, sadece sahne korkum var. Hadi o zaman Mucize'nin bir bölümünü izleyelim ve Tiki sakinleşsin. Sonra görüşürüz. Biliyor musun? İdare etmek çok zor. Çok şey yapmanız gerek. Neyse ki benim muhteşem destekçilerim var. Öyle değil mi Tiki? Teşekkür ederim Merinet. Seni Disney Channel YouTube kanalında sunucu olarak görmek muhteşem bir şey. Öyle değil mi? Gerçekten inanılmaz. Ve istediğin her şeyi yapabilirsin. Elbette. Ne istersen, mesela tüm zamanlar boyunca en sevdiğim bölümleri yayınlayabilirim. Bunu görmem lazım. Ve şimdi karşınızda süper bir mucize bölümü. Vay canına, bu işte gerçekten iyisin. Ne? Bütün şehirde mi? Olamaz. Üzgünüm, kapatmam lazım. Merak etme, güvendeyim. Biliyorum. Bugün sonucu ben olacaktım ama görünüşe bakılırsa Hound saldırıya geçmiş. Ve böyle zamanlarda asla evde oturup hiçbir şey yapmadan duramam. Tiki, benekler, evet. Ve yine mucizevi bir macera. Şimdi Disney Channel YouTube kanalında. Bir süper kahraman olmak kolay değil. Koşuyorsun, zıplıyorsun, kötülerle savaşıyorsun. Böyle zamanlarda soğukkanlılığını nasıl koruman gerektiğini iyi bilmelisin. Bu gerçekten önemli. Ve çoğu zaman hiç de kolay değil. İlk zaman daha bir zorluk yaşamıştım ama zamanla daha iyi oldum. Ve artık hiçbir şey beni kolayca panikletemez. Ne? Edwin şu an bir fotoğraf filminde mi? Bu muhteşem, orada olmam lazım. Ama yapamam. Bugün Disney Channel YouTube kanalının sunucusuyum. Ama belki ikisini birden yaparım. Sadece tekrar dönüşmeliyim. Ve şanslı çoraplarımı giymeliyim. Umarım temizlerdir. Tamam o zaman arkadaşlar. Ben sizi en sevdiğim bölümlerden biriyle baş başa bırakayım. Hemen döneceğim. Sonra görüşürüz. Ve işte bu benim en tehlikeli maceralarımdan biri. Onu düşünmek bile beni titremeye... Neyin var böcekçik? Korkudan titriyor musun? Aslında sayılır. Sen burada ne yapıyorsun? Üzgünüm Lady'm ama sizi Disney Channel YouTube kanalı sunuculuğu yaparken görmeyi kaçıramazdım. Korkuttum. Yeni bir bölümü sunuyordum. Hani şu... Hayır, olmaz. Ne oldu kedicik, yoksa korktun mu? Tabii ki de hayır. Peki o zaman hadi izleyelim. Buradasınız. Sonunda Disney Channel YouTube kanalında birlikteyiz. Gelin size süper kahraman olarak öğrendiğim iki şeyi söyleyeyim. 1 numara. Güvenebileceğiniz bir partneriniz olmalı. Hey, ben geldim. Ve 2 numara. Her zaman, her zaman Her zaman ne? aksiyona hazır olun. Şimdi Mucize'nin bir bölümüyle daha birlikteyiz. Hey, bölümleri sunan biri. Çok geç böcekçik, hazır değildin. Hey! Lady'm! Pekala, muhteşem bir modda olduğuma göre Uğur Böceği yerine ben Disney Channel YouTube kanalında sunuculuk yapabilirim. Böylece size en sevdiğim mucize maceralarından birini gösterebilirim. Bildiğiniz gibi Uğur Böceği ve ben süper yakınız. Bu nedenle ne zaman biri benim Lady'me saldırmaya kalkarsa tanışmak zorunda kalır. Mucizenin bu an için özel olarak seçtiğim bölümü kendi gözlerinizle görmeye ne dersiniz? Merhaba arkadaşlar, Uğur Böceği karşınızda. Mucize'nin sıradaki bölümü için hazır. Asla doğru yapamayacağım. Neyiniz var Lady'm? Sıradaki bölümü sunamıyor gibiyim. Hiç sorun değil. İzle şimdi. Mucizenin en iyisini sunmak için Disney Channel YouTube kanalı burada.
modda. Ve sıradaki bölüm... Harika. Başardık.